Bafe, onun attığı golle kazandık. Çok zor bir maçtı, çok sıcak bir havaydı ve artık son dakikalarda Mitchell'ün pası ve Bafe'nin golüyle 3 puan geldi. Neler söylemek ister? C'est une belle performance collective. Depuis le début de la préparation, on avait pensé à ce match d'Antalya. Gagner ces 3 points qui étaient très importants pour commencer un nouveau cycle avec une nouvelle histoire, un nouveau président, des nouveaux dirigeants, un nouvel entraîneur. Pour moi aussi, parce que j'avais mis dans un coin de ma tête que c'était mon anniversaire et le meilleur des cadeaux, ça aurait été cette victoire et un but. Je ne pouvais pas rêver mieux. Les dieux du football ont donné à Galatasaray et à moi notre souhait et pour moi un magnifique cadeau d'anniversaire. Evet, çok güzel bir maç oldu. Antalya'ya gelmeden önce açıkçası biz 3 puan almak için kafamıza koymuştuk ve bu bizim takım olarak önemliydi. Kolektif olarak çok iyi bir oyun oynadığımızı düşünüyorum. Yeni bir başkanımız var, yeni bir teknik direktörümüz var ve her şey yeniden başlıyor. Yeni bir hikaye ve güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Benim de ayrıca doğum günümdü. Hem bu puan 3 puan hem de bu gol hem bana hem de bütün Galatasaray taraftarlarına armağan olmuş oldu. Haris Seferovic takıma katıldı. Kendisiyle ilişkisi nasıl, ben bunu merak ediyorum. Donc comment est ta relation avec Haris? Très bien, très bien. On est, comme je l'ai toujours dit, Galatasaray a besoin de recrues, de se renforcer. On a vu que cette équipe était plus forte que l'an passé. Comme je l'ai dit aussi, j'ai toujours joué dans des équipes où il y avait beaucoup d'attaquants, beaucoup de concurrence. Il est venu, c'est un bon joueur. J'espère qu'il va marquer beaucoup de buts pour Galatasaray. Quant à moi, j'ai été avec l'âge, j'ai été un peu en retard dans ma préparation. Ça m'a fait du bien de faire une préparation et voilà, comme je l'ai dit, je vais monter en puissance et marquer des buts précieux pour Galatasaray et aider l'équipe du mieux que je peux afin que tous les recrues, tous les joueurs, on est là pour défendre ce maillot, essayer de l'honorer comme il faut et de mettre champion Galatasaray. Ce n'est pas un combat Gomis contre Seferovic, c'est Gomis et Seferovic avec Galatasaray pour être champion. Çok iyi anlaşıyoruz. Hani çok iyi de birisi. Galatasaray'ın açıkçası böyle bir oyuncuya da ihtiyacı vardı diye düşünüyorum. Geçen senedenki halimizi hatırlıyoruz. Dolayısıyla daha güçlü bir takım kuruldu bu sene. Ve açıkçası takımın içinde çok forvet olması, bunun rekabeti gerekiyor. Ve ben de bunun takım için olumlu bir şey olduğunu düşünüyorum. Çok daha fazla gol bu şekilde atabileceğiz. Açıkçası kendimle ilgili söylemem gerekirse yaşla beraber biraz hazırlık safhasında birazcık geç kaldım ve tabii daha fazla çalışıp daha çok gol atmak için de elinden gelen her şeyi yapacağım. Ve tabii bunun yanında takıma yardımcı olmak için. Biz Galatasaray oyuncuları olarak, bütün bir takım olarak tabii ki sezon sonunda şampiyonluk yaşamak için buradayız ve bunun için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Teşekkür ederim.